Wamkelekile ke kwi-presentation yethu okanye kwinkcazelo yethu ngenkcazelo ke ye-logarithm properties okanye imithetho ke yantoni, ye-logarithm. So into esizawuyenza ke apha, sizawuzama thini? Ukubonisa uba ezi zinto ziyasebenza xa sithatha intoni, i-inverse okanye mandithi uguqulelo lantoni, lwe-exponent. So ngaske ke siqale ke ekuqaleni nje kancinci, sibe nokuzikhumbuza nje imithetho ethile ebendisendokufundisa yona. So babesithe xa sino-a, okay, mhlawumbi andifuni ubhala yona, ndifuna ukutshintsha umbala. So masithi sino-a, so mandithi sino-a to the power b, loo nto ilingana no-c. So if ufuna ubhala le nto ngokwe-logarithms, into onobhala le nto ngolu hlobo ngqo ilula kukuba uyibhale ntoni, ngee-logarithms. So ungayibhala njani le nto? Ungayibhala ngoba ngu-log ka-base a of c is equal to b. So eyona nto ithethwayo kanye apha kuthiwa kuthetha into enye kuba kuthiwa u-a umonyuse ngo-b ufumana u-c. So apho uyazi u-a to the power b ufumana ngayo u-c, kodwa apha into eyenzayo uba u-b wakho umenze ntoni, i-subject of the formula. So uyazi uba u-a xa umonyuse ngepower ethile uzoba ngubani, uzawuba ngu-c. So loo nto ngu-b. So le nto ithetha nqwa into enye ke. So ke ngoku ndiza kukhumbuza okanye ndiza kwazisa ngoku ngee-properties okanye ngendlela apho sisibhala khona, imithetho apho ilandelwe ukubhala ntoni, kwee-logarithm zakho. So lena yi-exponent rule, uzawuqaphela. So eyokuqala umthetho wokuqala, ngaba ndike ndiyibhale ngomnye umbala kuba andifuni side sibe no-blue omnintsi. So uzukhumbule uba ithetha ukuthi owokuqala umthetho, u-log ka-base engu, okay, noba yeyiphi i-base ke, so sobhala u-b for base. So log b of a umdibanise no-log base b of c. So le nto isebenza xa sinentoni, xa sinee-base eziyi-2 ezifanayo. So loo nto isinika u-log ka-base b, ngaphakathi ufake ezaa nto, so iba ngu-a umphindaphinde ngo-c. So isebenza njani le nto? Mhlawumbi singayisebenzisa xa kutheni. Masike siyizame ke sibone uba mhlawumbi ungayiqwalasela ne. So masike sisebenzise umzekelo noba mnye. So ithetha ukuthi ke le nto, sizama ucinga ke ngokuba singayenza uphi umzekelo na. Okay, masithi ke mhlawumbi ke masenze lo mzekelo woba sino-log ka-base 2 to the base 2 of 8, uyidibanise loo nto no-log ka-base 2 ka kabani kanene, log base 2 ka-32. Loo nto ithetha ukuthini ke? So ke ngoku ngokwalo mthetho bendikuxelele wona, le nto ithetha ukuthi sizawuba nomthetho, sizawuba no-log eno-base engu-2, ze ngaphakathi kwii-brackets zethu sikwazi ke ngoku ufaka u-8 aphindaphindwe ngo-32 ngolo hlobo esenza ngalo phaa. So loo nto izasinika u-256. So izasinika u-256. So masike sijonge ukuba le nto ithetha inyani na xa siyizama esiyenza ngokwemigaqo ethile. So masicinge u-log. So apha sisebenzise nje lo mthetho siwubonayo apha endiwubhalileyo, kodwa ubunoyibhala mhlawumbi uyenze ibe nde. So uzokhumbula uba le ilapha ngezantsi ithetha ukuthi ngu-2 to the power bani osinika u-8. So ngu-2 to the power 3 osinika u-8. So le nto xa iyonke le nto ilingana no-3. So le nto ilingana no-3. So u-2 U-2 umonyusa ngeyiphi ipower uzofumane u-32? So u-2 to the power 4 ngu-16, ze u-2 to the power 6 ibe ngu-32. So loo nto izawusinika u-5, I mean 2 to the power 5 usinika u-32. So ngubani u-2? Ngu-2 to the power bani ongu-256? So mhlawumbi ke ungqondongqondo wekhompyutha ungakwazi uyibhala ke loo nto ngantoni? Ngentloko yakho. Kodwa mna ndizawuke ndiyijonge nam uba ithetha ukuthini, kwabe ndike ndicinge uba ungayiphindaphinda ngokwakho. Kodwa le nto izawuba ngu-8. So ngu-2 otheni? Onyuswe ngo-8 ukuze ufumane u-56. So u-3 plus 5 ulingana no-8. So le nto ingabonakala ingathi kuwe yimilingo, kodwa ke inenkcazelo ekhoyo emva kwayo egcweleyo. Kwaye uba uyaqonda uba awuyithembi, ube umane uyizama naphaa kwikhaltyuletha wena nantsika, umane uyijonga. So u-2 to the power 3 umphindaphinde ngo-2 to the power 5, loo nto ilingana no-2 to the power 3 plus 5. Uzukhumbula uba lena ibingumthetho wentoni? We-exponent. Njengoba benditshilo ke uba ii-logarithms luguqulelo. So apha siyabona uba siqala sifumane ubani? Uplus okanye umdibaniso, zemva ke ngoku. So yile nto esiyenzileyo phaa. So kweli cala sino-2 to the power 3, zonke ke ziyafana ezi zinto ngolu hlobo esibeka ngalo. So ii-logarithms, into endizama uyitsho kuba kwii-logarithms siguqula into ebithethwa kwintoni? Kwi-exponents. So apha buqala ngomultiply okanye ngophindaphindo uze udibanise abantwana, kodwa phaa kwii-logarithms uqala ngodibanisa uze ugqibele ngophindaphinda. So yenza ke into evakalayo ke. So apha uphindaphinde amanani ayi-2 anebase enye, so loo nto ithetha ukuthi ungadibanisa ii-exponents zakho. So nalapha ke yinto enye, xa unee-logs zakho unamanani ayi-2 anebase enye, ungakwazi uphindaphinda intoni? So iyafana noba yi-log yenani ngalinye apha ulidibanise nelinye, so sifumana into okanye uba ke mhlawumbi awundikholelwa, ungasuke umane uphindaphinda iividiyo zakho okanye uyizame nakwikhaltyuletha. Ngomane ke ndike ndikufundise enye into, omnye umthetho mhlawumbi wee-logs. So iyafana ke nalowa. So ngu-log base b ka-a uze ususe ulog base b ka-c. So loo nto izawusinika ulog base b kabani? Ka-a over c. So izawuba yinto esabunje ke leya. So ungayenza ke loo nto nalena ngentoni? Ngomzekelo. So masike sizame umzekelo ke. Masithembe uba uyandiva uba ndithini, kuba kaloku le nto iyafuneka uyibambile kwalapha ekuqaleni. So masike senze enye into ke ehlukileyo. Masithi sinolog base 3, ngathi kabani kanene, ngulog base 3 ka, ndizama ucinga inani ke apho izawusinika umdla. So sinolog base 3 ka-1 over 9, uze ususe ulog base 3, kuba kaloku uzukhumbula uba iibheyisi zethu fanele zifane. So ulog base 3 ka-81. So le nto ithetha ukuthini? Le nto ithetha ukuthi le nto ifana nolog base 3 kabani? Ka-1 over 9 umphindaphinde, I mean ndizama ukuthi umphindaphinde ngo-1 over 81. Iyafana ke le noba uthi divided okanye wohlule ngobani? Ngo-81, kuba uthathe nje ngokuqala amanani wakho. So uzofumana bani ke apha? U-9 times 81, uzomkhumbula uba. U-9 times 81 uzawuba ngubani nakanene ngoba ndikhe ndibala apha kum entloko. So loo nto izasinika u-log base 3, njengoba benditshilo ukuba kaloku fanele zifane. So izasinika u-1 over 729. So ngu-3 to what power, okanye ngu-3 umonyuse ngeliphi inani ukuze sifumane u-1 over 9? So uzokhumbula uba ngu-3, uzokhumbula uba u-3 squared yena uzawusinika u-9. So siyayazi uba u-3 squared uzawusinika u-9. So u-3 to the power negative 2 uzawusinika u-1 over 9, kuba u-negative uguqule nje amanani wethu wenza u-1 wangaphezulu. So apha izawuba ngu-negative 2, ize sibe no-minus ngu-3 to the power bani osinika u-81? So sawubona uba ngu-3 to the power 4 osinika u-81. So sino-minus 2 minus 4 olingana nobani? So ungayenza ngeendlela ezininzi, kodwa indlela engayenza lula mna ukuthi u-minus 2 minus 4 iza ngu-minus 6. So ithetha ukuthi u-3 to the power minus 6 usinika u-729. So ngu-3 to the power minus 6 usinika u-7, I mean u-1 over 729. So ke le nto ungazama uyijonga ke. So le nto ifana ke no-3 to the power 6 is equal to 729, qha into eyenzekileyo uba uguqule ke kuba i-negative phaa phezulu. So loo nto mele isinika ke inkcazelo evakalayo. So masicinge ke uba u-3 umphindaphinde kathathu, u-3 umphindaphinde kathathu, umphindaphinde kathathu, so izoba ngu-27 uphindaphinde ngo-27. So u-27 umphindaphinde ngo-27 uzosinika u-729, kodwa ayiyo ke le nto besizama ujonga leya kwaye uyifumene. So sizawugqithela ke kweminye intoni imithetho kule video elandelayo. Masithembe uba nangolo hlobo uzawube usahleli, usamamele kwaye usandiva uba ndithini. Uba undiva kaloku umane umisa ividiyo.